महारानी कांचन प्रभा देवी जोंना पंच त्रिपुरी o dawi je ha reserve khlayo nei hunjakmani tabuk TTAADC nei hunei hunjakmani a thayo jongno sitobui glangui thango Tripura sato abosini kok thaibaino Tripura hani soibusa phia chini identity hingke Tripuri se Poncho Tripuri Maharani Kanchan Prabha Devi jongno je ha reserve khlai klang thangmani abose chini jotun sai kotor evidence जों इसोरलाय सामानो जिनि हानि 184 जन राजा सासन खालाय थांजाखिनाय वासे वासे हालाय बिनि हानो लार्गनि बागै काबामा बिनि प्रजारक बिनि सेनापतिरक थैरलांमानिको जों खोनागौ खापांनि त्रिपुरि ताखु दैबुखु बैलावनो त्रिपुरि खरां नाय तंनाय जत ताखु दैबुखुरमो त्रिपुरि खरांनि अंगै जतनो खाबाय खोगबाय ते हामजाकमा याफारो खापांनि त्रिपुरि ताखु दैबुखु त्रिपुरि खरां ने मांप्लितिनि बलाय नवानमा सिंसा बलाय नवान सुजागनाय मांप्लि नरन बसकांगो जों तिनि तुबै फायना नायो खापांनि त्रिपुरि ताखु दैबुखु जे ककनो आं तिनि नरंनो त्रिपुरि खरांगो सारानाय दं उ कक त्रिपुरा हास्तेओ कक साजाकना जेगमानि बेलाय बालुयाखु बेलाय ओंखा हांकेनो बिहिसा बिसिनै सिमिनसे ओंद्रब आ कक कासामानि आबोखे तामो त्रिपुरा हास्तेनि दाहुक दैबुखु आबोखे त्रिपुरि नेशनलिज्मनि कक आबोनि सकांबो आबो कक कासाजाकनो फिया बेलाय आसक इंया फिया बिसिसा बिसिनैनि बिसिंगो हंखेनो उ कक बेलाय खेनो आवाय अंगै थांखा बेलाय खानो स्पीड ओंखा हाय फानो उ ककनो बरक कतरक साया अंगमानि बागै उ कक आवाय इंया फिया आसुजराले सायमान जाखा त्रिपुरि नेशनलिज्म हापमानि यागुलो तुइप्रा नि कक थाय नखरमानि अबले जतन सायमानो खापांनि त्रिपुरि ताखुक दैबुखु उ ककनो केबो इहि हनै मानिया त्रिपुरा हास्तेओ जे कुंथाय बारा तंनाय रक केबो पंच त्रिपुरि न कारै आलायदा ते केबो करै हनै ताबो उ जागाओ बरक रक गोबांमा रक जे बरक राजनीति थांनाय रक बरक राजनीति पॉलिटिकल स्टैंड नारकना बागै आबोनो न पॉलिटिकल थाङै तंजावखा बबते हाय खलायै केबा सावो Tiprasa keba sawo tuipra ukokno kebo saya piaba ukokno jungno saw kebo nono butharia tahukte buhusong nung sakbai thangno no butharo bopti hai hingkhe norongno tini tripuri khorangni engai norongno saikhna ramane mosukmani khe abo opti haino poncho tripuri tamo abono sung maporeu tangai bahaike hingke Maharani Kanchan Prabha Devi jungno poncho tripuri sanamuino kaisa reserve sanamui thangu tabuk TTAADC obo Tripura nei reserve sanamui TTAADC ni je area tongmani abon kalangi thangya eba Tripura nei TTAADC ni reserve no Maharani Kanchan Prabha Devi sanamui kalang thangya
abo number 1 norok sinani ingthong maharani sabno kelangai thang poncho tripuri rokno se kelangai thango phiaba ani ukok no kwbangma borok no chajaya angai mano tamni bagui hingkhe ang Tripura nei hnai rokno le ang salia aborok to Tripuri nationalism jung Tripuri si hnai hna chengmani yagulo se Tripura ni borok ngui Tripura hnai tabuk recently 2018-19 ni seminse obo chengo Tripura sabai Tripuri ni gobang different korei Tripuri hingkha hangke obo national level Tripura sa hangke local level phiaba ukok thaino je borok politician rok borok podre por khlaino kok kudogui tongo abo tabuk sini ringnai sinai rok ringui sibai mani yagulo se abo Tripura sa hanai nokoro Maharani Kanchan Prabha Devi Poncho Tripuri rokni bagi se reserve khai klang thanglango khapangni takhukte bukhu norok nang tebo clear khai khlai kok sai kana rawan phaidi bisingo tebo sukrubui chung thanglayana khapani takhukte bukhu ang kok borok sanai rokno salia chini great leader borom gana Vijay Kumar Rangkal ni kokno tuina kisa sawana tahukte bukhu Vijay Kumar abo Rangkal kok bideng khana abo belai sijak nai kok Vijay Kumar Rangkal abo tam kok thaiben ke Bangla kok thaibai Robi Choron mukhang nai khetamo Tiprasa Sonjit mukhang nai khetamo Tiprasa Priyanka mukhang nai khetamo Tiprasa Pordomala Rita Songita Robindra Nogendra Animesh Shumita aborok jotonono mukhang nai khetamo Tiprasa phia bumung nai khetamo Wansa belaino wanama singsa tahukte bukhu phia norok opti hai borok nunukhna mai phang khul phang pantui siari aisiri mokthang salka salthang tuifang watui pheirang bumungui wansarokni bumung bumungkhe kok borok mokhangkhe wansa mokhang apta hainarok kebo nunukha tahukte bukhu abumungno sabule pharba wansa de phai pharpai wansa to phai pharpai abumungno sabo phar nang angno pharo nang angno khalayo nini babu nini dai ani dai borok no khalayo tabu chini bisingo Tripuri dofhani identity sinimani jorawo tabu Tripura Tripuri hnai bising kok banglai tongmani jorawo kok sabo bangphai ajago wansa bangphai ajago sabo bang nang bai ang no banglayo teibo mune kothok saikhna rawano tahukte bukhu jeng kwbangma jagano khnawo bukung gurui bukung kocho sitra hinui jeng sakbai thangno honlayo kaisa kok chini Tripura sarokni mokhang naikha hangke mokol chikon bukung kefer phiaba asuk jora seng lomui thangkha bwsa bwtui rokno apsa kwlai mokol chikon rok hnai bukung gurui bukung koso rok hnai jengni je sak ni tahu bukukni bwsarokno jeng honlayo sitra mokol chikon bukung 30,000 phiaba tahukte bukuk song obo chini an ban sanchi chini borok rok mokol kotor ke hamjakphu apsa kwlai engkha hangkebo chini borok rokni phiaba mokol chikon si obo kaisa jotono muita marak baidi tei bukung kefer chini wansarokni hingke bopti hai broni mokol naidi tokti hai mokol kotor bukung khukchi nangphai asuk jora bukung bo koplar ngkhai takhukte bukhu nang sakbai thangno de hamjaya ngei samani kalaikha ba chajagya de kalaikha buino de chajakmani kalaikha teibo muni kothok takhukte bukhu nira opte hai no de nokhna chini borok rokni bisingo no kwbangma borok tongo mokol kiting bukung kolok khlaiui mokhang naikha hangke bo wansa mokhang Punjabi mokhang hai phiaba jeng Tripura saroni mokhang apthai ka khapi tahukte bukhu norok ani kok chajagya angkhana ukok no khonawai phia ang ukok no masamani khe abni bagino norok kebo nunukha mokol chikon bukung kefer khlaiui kebo wansani budulo chin Tripura sa mokhang hai khlaiui norok kebo tapsak jora nunukhna phiaba chini Tripura saroni bisingole kila mano tongo apti hai abo tangi apti hai angkhana
khapangni tahute buku ang ukok samani ke abo opti haino chini identity kemana nai tongkha jeng sakbai thangse sini laya na jora sokbai tongkha phaidi jeng sini sakbai thangni identity no tripuri nainoro laye buskango sing agok laisiana tamni bage hinke kaisano aboni strong reason Maharani Kanchan Prabha Devi jona poncho tripuri o dawi je ha reserve khlayo nei hunjakmani tabuk TTAADC nei hunei hunjakmani a thayo jongno sitobui langei thango Tripura sato abosini kok thaibaino Tripura hani soibusa phia chini identity hinke Tripuri se poncho tripuri Maharani Kanchan Prabha Devi jongno je ha reserve khlai klang thangmani abose chini jotun sai kotor evidence je political thngnai rong no bo ang ukok no kobok nai murak political thngdi sabo kaham je kaham bono jitinai aboni bagino chini bagi joton sai nangkuk mani abono peila jati ulo pati peila jeng jati no se mothangei telangna nangnai ang peila jati ulo pati mani kok ungkhe obo kunu rastini kok thaiya peila jati ulo pati mani kok ungkhe kobama borok buju jati ni bo mungui pati thangnai ahya tahukti bukhuk song peila jati ulo pati mani kok ungkhe peila Tiprasa Tripuri rongni identity abose peila yaphang je kono politician phanang thang Congress phanang thang BJP yo himai tongnai phanang thang CPM yo himai tongnai phanang thang nang party ni kok simin chi khanai tongnai hingkle nang jati ni samung tangai maya aboni bangai no nang BJP phanang thang CPM phanang thang Congress phanang thang IPFT phanang thang TSP phanang thang TPF phanang thang jesu phanang thang peila sagan jati ni kok no tuyei wan sogui buskang agona nangnai aboni baisingo se nang nini jani party na morak ton baidi aboni bagai peila jati ulo pati nang jati tongke se party thangmanai jati se kering ke nang boroni party thangnai aboni bagai jotoni sai nangkukmani ke Tripura nationalism natuyei kaisa simeno songsa simeno sung tonai buskango sung agona nangnai aya ke sini dof ha no sung mathangmanya political lab ni bagi jesa kebang kok sajanai sini Tripura sarok sini Tripuri dof harok asungna buljaknai asungna sini bagi tong thaini set kemanai aboni bagi paithak ni kok ungke Maharani Kanchan Prabha Devi je khalai langmani aboni sini bagi paithak asungna no Tripuri dopha dakti no phiok jakchi tong jotono no hambai